জল জীবন মিশন আসিম আমেন পেন সিক্সেডল আরন আসাম সরকার কারখানা পুথা আবারিম রেন্সিং বেপেন ফেরাংকেমে কাংনি ইন্ডিয়া গভর্নমেন্ট পেন জল জীবন মিশন আসিম ইমপ্লিমেন্টেশন ডেট পেনাফি আসাম সরকার পেন ফিফথ শিডিউল আলংকে ক্লেম পনাং জিয়া দিমসি সিক্স শিডিউল আলং ক্লেম পন রংকে ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশন আরন কারখান পুসি আবারিম কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল রেন্সিং বেপেন খেরনি এগ্রিকালচার আইবিএসআই হেমালং ফেরাংকেমে আলং নিংজেপন Lapen lapuson aron repen kiklem pon thap lapen Indian Constitution aron karkan a Chief Minister ke arpupen si che onang jipusi abarim rensing bepen ningjepon. Pen Bharat angkang aglo kedu kaduk kawe arat aphan kijunalang mesen pen pelongi pura jol jiwan mission puas askim that Assam long implement lo Karbi Anglong aglo ta implement lo Lasi laswa scheme ka implement pena jok ketnon ke thekhlong la helo je Indian Constitution 5th schedule long ke do administration bangsi non bangke 6th schedule ajo inglong ajo je semet Karbi Anglong di mahasa son 6th schedule area bangke alang tum mane diploma puji jakong horang pen pokpi penanga bersi laswa administration bang Karbi Anglong long kewani pu alang tum kabor i lasi laso kapor i puni ligi pu i athela helo Indian Constitution along nilimo penda pulo la helo India kachari ronalo Indian Constitution la helo laso Indian of the tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura, and Mizoram. Lasi 6 schedule la bangsi Ladakh ke bangke Assam, Meghalaya, Tripura, lapen Mizoram longke 6 schedule administration si 6 schedule area bangke Ladakh ke pedunangko. Sida non ke theklong ba piloma Assam government atum laso jol jiwan mission water user committee potum pen MOU si pathiklo MOU alu bangta nili nang tak lang ipo lahelo MOU Memorandum of Understanding State Government hin pen kasalam Memorandum of Understanding lo lasote lo Apar tarapung dhoniram tokbi arongalong sarpimar chingrum ponsi ferangkeme kefapon. Lakhain kora phonilip constituency angkang arlo along apar tarapung dhoniram tokbi arongalong injir marli atum jasemet chingrum ponsi ferangkeme kachefapon. Pinpor damme kedamtang ningkan ko anlone nilitum dhoniram tokbi arongarat kaboche non ningkan trok nerkep an choktanglo. Bonta nilitum dak tarapung nangke do arat atum pensitame nilitum dhoniram tokbi arongarat ke sorkar penakirap
Huti kalioni alang roilong kang hua theng pi puthot phan hum kep ingnam raikom asai khietum kene. Thang ache kloni phai isi arni ada por phai pli apor Nilip MEC constituency ke parlo sarihuti kalioni alang roilong langthak mate borpung tarapung anathupen kang hua theng pi cheklapen kaipho aphan hum kep theng pi kar thangpen kewan boma hutsi North Eastern Silunijan Forest Range in Charge ACF pronapteron kapin khat ponateng lalongni a ingnam raikom asai khimate bogijan forest AC bit ranger chingbai ronghang japon linsi puthot pardon ronpen kang hua thengpi nepon thulong lele thengpi thengprang jong se ave pulote pirthe munira tum kereng sungkrung puke kado kawe amunira tum lapen arniwang Karbi Anglong a ingnamalong thengpi thengprang aphai ke pajum bom mate kerok ke jor kachong huber atum ta chini bonta lahaya sai ke klempen non puta ington pon bangwela kang hua phai ki jum pon bom kalisi arniwang ta elitum Karbi Anglong clear senga thengpi thengprang aliralon kelangmi arje nang ave bomlo lason thotsi sarihuti kalioni alang roilong phan hum kep tita chopa poma thengpi keplak tang kachong hua thengpi lang roilong phan pen kewan bom pen ingnam raikom saikhia tuma phan achar pen ke theklong pen aphan pasang kok amat amuni datum kat etlo kado kawe plang pharo isi sosia thengpi achet nepsi puthot range asai hem along an 180 6 pidetlo la kado kawe hithia long jor pulote anam sika lak isi sose long jipusi North Eastern Silunijan Forest Range in Charge ACF pronapteron ahin pen than pon labangso thengpi kewan ke borpung anat pensi pu golaghat district lapen jorhat district anke pon kecho jordamji aphansi kewan kachisik tahai pusi hon thepon kachong huatum lahaya sai pen che pahilo serak noi kalite mo kisung angdeng dokok tahai puta sodak pen pachini pontu nilipen SLOA Karbi Anglong News Channel Sarihuti long voting P papar bom belong see that the staff of the division staff Chimbayra maham pen patir P policy kalau that P papar bom tu adim pale dam si nilitum kakuru basai dengi lo masuk kakuru basai kedeng berbang nilitum lah kaliuni alang roilo han pen han kep kalau dah ke plak tengah tinggi ke parkom so pasang ko kursi ni tu pun lo tapi kalau dia tinggi mesti ni tu separi deng pen ini ada mobile di crossing orang dah paling satang de labang so theng pi ko pipia theng pi lo sanang ni tum kine pon long ka actually that sepatu see assessment kuri online almost 100 pieces need to recovery ilo paket government value approximately lakh sidui need to see assessment kuri online tangte sanang ni tum na poson theng pi kang huak phong lo kene long la pen penang na theng pi nang ni tum na kang hu pen kene ab long du pek lo tangte kewang jilang ni la kang hu kang hi pen labang so total di ke pa vedia ji phanang ni tum department ben ko pia cyclem ponisa Nilitum ke so tengpi kagu asaya against bang ya frank kita I step them monik bomno la pendap atum han sisteme pachini bomno je tengpi ke plat ke jor penle nilitum ekai mate isu family che pare bi nei la